les vieilles haies, fauves, couvrant l'horreur, le mystère et l'ennui, tantôt pleines de jour, tantôt pleines de nuit, de murmures et de silence, hostiles au toucher comme des hérissons. Elles sont là, mêlant d'éternels frissons, d'interminables somnolences. Elles ont l'attitude et la couleur des bois, aubépines, genêts, fougères, et parfois un panache de chèvrefeuille leur donne une odeur suave à respirer. Leurs fruits, c'est le hasard qui les fait prospérer, et c'est le merle qui les cueille. Elles sont un écran pour le sentier poudreux, un abri pour le pâtre et pour les amoureux, le lieu des rendez-vous fidèles. Et quand l'ombre noircit la plaine et le ravin, la nonne lavandière et le mauvais devin dialoguent à côté d'elle. Tous les anciens buissons poussent drus, hauts et droits, comme aussi, bien souvent, ils penchent, et l'on voit, sous l'azur clair ou qui se fronce, au-dessus du ruisseau chuchoteur ou dormant, la courbure agressive et l'échevellement épouvantable de la ronce. Rarement effleurés par les beaux papillons, ils sont le labyrinthe aimé des vieux grillons. Plus d'une cigale en tristesse, et hasard dans son aigre équelage faussé, grenouilles et crapauds visitent leur fossé, et la couleuvre et leur hôtesse. Hélas, dans ces fouillés qu'il connaît si bien, cette sournoise ourdie et son muet va-et-vient, comme un sifflement entrecoupe. Malheur au nid d'oiseau, la graisse à pas tordue se lisse pour biber les œufs tout frais pondus dans la pauvre petite coupe. À la longue, parfois, ces grands buissons affreux ont bu tous les venins que vont braver sur eux l'aspic et la vipère noire. Aussi, lorsque l'été réchauffeur des déserts promène au fond des trous, sur l'onde et dans les airs, son invisible bassinoire, la haie empoisonnée, après son long sommeil, étire ses rameaux qui s'enflent au soleil, comme autant de bêtes squameuses. Et comme les troupeaux sveltes et capricants, elle se dresse, armée, avec tous ses piquants, d'innombrables dents venimeuses. Dans la pourpre de l'aube ou des soleils couchants, au bord des bois, des lacs, des vignes et des champs, des prés ou des châtaigneraies, l'habitant du ravin, du val et des plateaux, vénère à son insu ces sombres végétaux, car, à la fin, les vieilles haies, à force d'avoir vu tant de piétons bourbeux, d'ânes et de moutons, de vaches et de bœufs, ont, comme les très vieux sages, pris un air fantomal, prophétique, assoupi, qui sur le chemin neuf et le mur agrippé jette un reflet des anciens âges.